Herkese merhaba. Bir paylaşımla daha sizlerle birlikteyiz. Kıymetli izleyenler, şurada bir tane asmamız var. Böyle tel örgü burası. Burayı dedik tel örgüleri değerlendirelim. Yani çatı gibi oldu. Buradan tabii daha ciddi bir üzüm alamadık ama bu asmamız da 3-4 yıllık. Ama şu tarafa doğru, bakınız sağ tarafa doğru bir 6-7 metre büyüdü. Yine sol tarafa doğru da bir 4-5 metre büyüdü. Yani güzel bir asmamız. Tabi buraya biz sebze de diktiğimiz için sulanıyor haftada bir, 3-4 güne bir. Yani tabanda toprak da yumuşak bir toprak, yarı kumlu. Asmamız çok güzel gelişti. Şimdi bunun budamasını yapacağız. Aslında bugün Ramazan'ın ikisi. Yani biz normalde bağ bahçe işlerimizi ay takvimine göre yapıyoruz. Yani ayın eskisinde yapıyoruz birçok işlemleri. Ama bu sene çok vaktimiz kalmadı. Biraz da beklesek yani asmalarımızı açacak. Daha önce de don olayı olmuştu. Yani beklemek zorunda kaldık. Yani Şaban ayının eskisi varken don olayı vardı. Budama, bağ, bahçe işlemleri yapamadık. Biraz mecburiyet oldu. Bir kısmını ben budama işlemini yapacağım. Bir tanesi de bu asmamız. Dediğim gibi ay takvimine uyamayacağız ama uyumakta fayda var. Mesela Doğu Anadolu gibi, İç Anadolu gibi bölgelerimizde şu anda daha soğuk olduğu için orada geç açacak ağaçlar budama işlemini daha sonra yapabilirler. Yani ayın eskisini bekleyebilirler. Ama bizim burası Akdeniz bölgesi olduğu için bizim çok bekleme şansımız yok. Budama zamanına da dikkat etmek lazım. Tabii ağaçlar için de geçerli, asma da. Yani güzün yapanlar da var. Kasım ayı gibi, Ekim-Kasım ayı gibi. Ama ağaçlar yaprağını iyice dökmeli. Ondan sonra budama yapılmalı. Yani belki don olayı olmayan yerlerde yapılabilir. Ama don olayı görülen yerlerde mutlaka Mart gibi yani budama yapılmalı. Şubat sonu ve Mart gibi. Bir de yapraklarda bir takım besin maddeleri bulunduğu için yani onlar sarardığında ağaçlarımız o besin maddelerini gövdelerine geri çekiyorlar. Yani ağaçlar yaprağını dökmeden budama yaparsak o besin maddelerini çöpe atmış oluyoruz. Buna da dikkat edelim. Bu asmamızın bugün budama işlemini yapacağız. Tabi malzeme olarak neyimiz var? Budama makasımız var. Hem manuel hem de şarjlı. Yine testeremiz var. Bunları da çok kullanmıyorum ama genelde manuel makası kullanıyorum bu asmada. Bir de budama eldivenlerimizi giyelim kıymetli izleyenler. Elimiz çizilebilir, darbe alabilir. Tel var burada, çalı falan, çalı gibi şeyler var. Eldivenimizi giyelim. Bir de tabii ki ben yapmıyorum ama malzemeler dezenfekte edilebilir. Yani biz en azından bir suya çamaşır suyu damlatarak 1-2 damla dezenfekte edebilirsiniz ama ben yapmıyorum. Yani macun da kullanmıyorum. Sebebi ise yani birçok budama yapıyoruz. Oralara macun yetiştirmemiz mümkün değil. Yani tüketim toplumunun bir parçası olmak istemiyorum işin açığı. Şimdi sözü uzatmadan budamamıza başlayalım. Tabii öncelikle budama yaparken ya budama çok zor bir işlem değil. Kolay bir işlem. Tabii öncelikle kıymetli izleyenler yakın eski kurumuş, çürümüş, zayıf dalları bir kere asmamızdan uzaklaştırıyoruz. Bir de budama yaparken gözlere dikkat ediyoruz. Yani benim bu asmam sulandığı halde ben çok fazla
göz bırakmayacağım. 2 göz bırakacağım. Bakınız bir göz şurada var, bir de burada. Bir de şurada, yani en fazla 4 göz bırakacağım. 2 ile 4 göz. Yine şunları alalım. Bakınız bir de üzüm budamada kıymetli izleyenler, şu gözler arasındaki mesafeye dikkat edelim. Mesela burada gözler arasındaki mesafe çok yakın. Buna üzüm çubuğu diyebiliriz. Yani bunu kesmeden bırakabiliriz. Bakınız ben bunu bıraktım. 3 göz bıraktım. Bakınız 1, 2, 3, 2 de bırakılır. Şunu da kesebiliriz buradan. Bu da zaten üzüm olmuş geçen yıl. Bunu da kesebiliriz. Evet, bir de kıymetli izleyenler, üzüm budamada şuna dikkat edelim. Şu mesela şu arada şurayı da alalım. Mesela şunu da, şu mesafeyi ben göstermek istiyorum. Şu mesafe 20 santimden az olmamalı. Yani çok yakın olursa tabi buralarda üzüm olacak ve üzümlerimiz de büyümeyecek. Yani gelişmeyecek. Onun için bu mesafeye de yine dikkat edebiliriz. Yine şuradan da 2 göz bırakıp kesiyoruz. Yine şunu da bırakıyoruz. Yine şurada zayıf, bakınız dallar var. Bunları da alıyoruz. Evet, şunu keselim. Şundan da 2 göz bırakabiliriz. Şuna bir bakalım, acaba bunu kesmiş miyiz? Yoksa asma. Evet, bu asmamız. Şu uçlarını alalım da. Bunlar galiba bu tarafa gelmiş. Bu dalları, asmamızın bu kollarını tel örgünün bu kısmına doğru uzatalım. Bu tarafa doğru rüzgar atmış olabilir. Evet, bunu bu şekilde yapalım. Kıymetli izleyenler, şurada bir tane ip görüyoruz. Balya aslında ipi. Tabi bunları aslında, bu tip şeyleri ben bu asmayı bu iple bu tel örgüye bağlamıştım. Tabi burada aslında pamuk ip kullanmak lazım ya da bir bez parçasıyla bağlanabilir. Bakınız, bu birkaç yıl daha kalsa asmamız buradan kopabilir. Yani bura iyice daralır, incelir. Rüzgarla da kırılabilir. Buna dikkat etmek lazım. Bir bez parçasıyla yapılabilir bu bağlama işlemi. Çünkü bez güneşten çürüyor, kendiliğinden kopabilir. Ama bu ip ise, yani balya ipi çok sağlam. Bakınız hala kırılmıyor. Bununla bağlama yapmamak lazım. Evet, bunu da belirtmiş olayım. Yine kesimleri yaparken de eğime dikkat etmek lazım. Yani şu şekilde yaparsak damla şuradan aşağı doğru gider ve göze zarar vermez. Buna da dikkat edelim. Kesimlerimize bir de gözün şöyle, kıymetli izleyenler, 1 santim yukarısından keselim. Yine aynı şekilde. Şunu da bakınız, şu açıyla kesiyorum. Yağmur yağdığı zaman su göze değil de şuradan akıp gitmiş olacak. Yine evet, şurada da bir kolumuz var. Bunu da keselim şöyle aynı açıyla. Yine şurada da 2 tane göz bırakıp kesebiliriz. Yine şunları da aynı yapabiliriz. Şurada bir zayıf dal görüyoruz. Dipte onu kesiyoruz. Yine aynı açıyla şu dalımızı da kesiyoruz. Şurada yine asmamız var. Dalımız, keselim. Evet.
Şunu bakınız kalın ama bu artık üzümü olmuş geçen yıl. Bunu kesiyoruz. Şu küçük bu yeni dalımız üzüm henüz olmamış, onu bırakıyorum. Yine şu kurumuş dalları alıyoruz. Şunu da alalım. Şunları da alalım. Çünkü çok dal bıraktığımız zaman kıymetli izleyenler asmamızın gelişmesi de durabiliyor bazen. Sonra da toparlanması çok zor oluyor. Kıymetli izleyenler şu şekilde budamamıza devam ediyoruz. Evet, şu aranın 20 santim olmasına dikkat edelim. Şunu kesmemiz lazım. Evet, çünkü dışa da gidiyor. Yine şurada zayıf bir dalımız var. Şöyle kurumuş, zayıf, onu da kesiyoruz. Evet, ölçümüz bu şekilde kıymetli izleyenler. 2 göz bırakıyoruz genelde. Üzüm vermiş dalları bırakmıyoruz. Yani yeni sürgünleri, 1 yıllık sürgünleri bırakıyoruz. Asma, üzüm budama bu şekilde. Tabii biz devam edeceğiz. Ama benim söyleyeceklerim asma budamayla, üzüm budamayla ilgili bunlar. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.